sokağın köpeği. Apartmanın köpeği değil bu. Herkesin köpeği bu. Eğer bu köpeği buradan alınsın diye Çok kötü oldu. hiç fark etmez. Kulübesi dışarıda. Kulübesi dışarıda. İşini alıyorsa kim alıyorsa onları hesaplamayacağım. Bir şey yapmıyor ki ya. Kim yapıyorsa kapıyı açıp bırakılmayacak. Eğer telefonla kim ediyorsa ileri grup kim yapıyorsa hesabını soracağım. Sokağın köpeğini, herkesin baktığı köpeği, hiç kimseye zarar olmayan şu köpeği alınsın diye belediye kim arıyorsa uğraşacağım onunla. Bir, tek biz yaşamıyoruz bu dünyada. Hayvanlar da var. Kime zararı var bu köpeğin? Kime zararı var? Biraz insan olalım ya. İnsan olalım. Yeter ya. Apartmanın içine giriyorsa kapıyı açık tutmayacaksın. Kim açık tutuyorsa duyarlı olacak. İnsan olacak. Kapıyı açık tutmayacak. Şu kadarcık yeri çok görmeyeceksiniz bu hayvanlara. Herkesi söylüyor. Daire 16'dayım. Adım Özay Kaya. Yeter be.